Danki pa keda den sintonia di Dutch Caribbean TV i nos ta kontinuá ku mas informe di Kòrsou. E idea ta pa bini un planta pa prosesá zeta vegetal na Bullenbaai. Esaki ta di sumo importansia pa nos pais mirando ku entre otro lo krea kuponan di trabou. Gregory Moreno, Country Manager Steamboat Fuels ta splika, E planta pa término largu. E idea ta ku lo bira un planta di proseso di zeta vegetal na Bullenbaai. Esei ta enserá ku nos lo trese den tanker, nos lo trese zeta vegetal ku no ta tratá i nos lo pas'é dor di nos planta di proseso, limpi'el. Riba ta haña un produkto ku ta zeta vegetal nos bisa rafiná òf limpi i esei atrobe lo wòrdu eksportá rinan pa fábrikanan na Merka òf Europa kaminda einan e lo wòrdu transformá den renewable diesel ku ta un diesel sintétiko. Esei ta e plan, bo bisa. Ami lo bisa hopi importante pasobra fuera di e kuponan di trabou ku ta wòrdu kreá ora parti di konstrukshon, plus despues e kuponan di trabou permanente i e efekto spin-off manera bo tin ku kualke industria grandi ku otro empresanan, bo bisa pafó di e negoshi mes ta haña trabou tambe. Dus ami ta bisa hopi importante, ta un impulso ekonómiko importante pa Kòrsou. E deseo ta pa traha ku hendenan lokal, segun Moreno, kende ta splika tambe dikon a skohe Kòrsou. Nos tin un contractor, nos bisa e general contractor, un contractor merikano, i nan ta traha e planta anto pa nan traha ku kontratistanan lokal. Dus esei ta nos deseo, fe un prinsipio ta pa duna nos bisa yu di tera trabou, paso mi sa ku esei ta importante i esei ta nos nos bisa nos meta pa hende lokal haña trabou. Awe riba Dia di Amor i Amistat nos a kombersá ku Nancy Noriska Winklaar, produktor di Wintertut, kende ta elaborá riba e dia aki ku segun tempu ta bai a bira basta komersial i ku enfoke riba pareha. Wow, well awe ta un dia berdad super super amazing, dia di amor. Anto comercialmente nos hacié dia di pareha, demostra amor, pero practicamente un dia di amor asina aki ta un dia cuminda e prome relacion importante y crucial ta e relacion cu bo mes. Anto netamente sali fe wentitud nos ta coriendo e concientisacion di con ta importante pa self love, pa bo stima bo mes, respeta bo mes i balorá bo mes. Anto e totalidat ei, ora ku bo bo elevá bo mes n'e nivel ei, outomátikamente bo kòpi ta yen, ora bo kòpi ta yen bo tin algu pa brind'é otro tambe, anto e ora ei outomátikamente amor ta rondoná tur kaminda, pasobra bo por kompartié ku otro. Winklaar ta sigui konta kon ta bayendo ku su programa Wintertut, kual ta pasando aki na Dutch Caribbean TV. Wow! Nos ta super excited. Wendy tur ta bayendo hopi bon. E plataforma completo a cuminsa echt cue e manera nos ta bisa echt cue plaza. Bo ta mira e reaccion di e hendenan, bo ta mira e ask Nancy nan, bo ta mira con hendenan ta demanda workshops, bo ta mira con mas y mas e views nan tambe ta subi, e followers nan ta subi. Anto definitivamente sali fo'i nos Facebook Wentitude. Nos ta haciendo e live nan tambe tur siman ke mendi. Workshops ku tur siman nos ta bai kuné live ku bo tambe por ta parti di dje. Salú mental ta i ta keda importante, Winklaar ta sigui bisa. Nos mester bisa sí ku komunidat mester bira mas konsiente di esaki. Tambe mesora Winklaar ta invitá i rekordá pa sintonisá Win ta Tut. Mi ta kere ku mas i mas dor di e pandemia nos a kuminsá bira mas i mas konsiente di dikon bienestar mental, emoshonal, spiritual ta importante. Mental health ta kubri tur e partinan ei i mental health ta kon bo ta take care pa abo ta salú riba tur nivel. Anto e ta importante, mi ta bisa semper pa felisidat ta importante pa bo tin kuater hormona ku si nan no ta na lugá ta loke nos ta yama happiness hormones, Bo ta mira kon e defisiensianan ta dal aden. Keme e ta supermente importante pa bo konsientisá bo mes ki bo tin ku hasi pa prekal e hormonanan aki ku ta neurotransmittersnan den bo mente pa e ora e happiness hormones na itei. Esei ta e parti fundamental. Anto adishonal e ta kana man na man ku self love ku ta loke mi a bisa wor i kaba e amor, rèspèt i balor propio. Mi ta kere tin ku sosodé mas pero mi ta kere ku hopi hende a kuminsá konsientisá nan mes. Dikon e ta importante i p'esei e plataforma tambe di Wenti Tutei i nos ta bai tin tambe nos workshop dia 26 di febrüari unda sali fei Wenti Tut netamente pa krea konsientisashon kon bo por stima bo mes, papia positivo ku bo mes, kibra ku e ego negativo, konstruí ego positivo. Tin un autoestima ku bo por rely riba dje, anto laga los na e traumanan di pasado pa bo por brasa bo felisidat. Anto stòp di laga otro hende manehá bo felisidat, stòp di pèrmití otro hende kontrolá ki ora bo ta yora, ki ora bo ta hari, pero pa abo mes ta digno di balorá bo mes i sinti bo propio felisidat i bib'é. Te definitivamente djarason anochi nuebor na Dutch Caribbean Television bo no por keda sin wak bo programa Wentitude ke men sòru pa bo tin nan. Djarason anochi nuebor, nos ta ripiti tambe djaweps atardi seis or i djadumingu ocho or. Definitely bo mester wak nos programa Wentitude dia 26 di febrüari bo mester tei na nos workshop di Self Love. Bo por yama i WhatsApp 690 6870 pa mas informashon di esei. Anto keda pending pa nos mental health interview pa bo sa mas kon bo tambe por take care di bo bienestar. Kambiando nos tema, nos ke informá ku kasonan a kuminsá baha i e preshon den nos hospital Curaçao Medical Center tambe ta bahando. Te ku awe mainta tabata tin ocho persona hospitalisá, seis den kuido intensivo. En total nos tin 818 persona aktivo despues ku nos a registrá awe 16 kaso aktivo for di 1420 tèst ku a ser hasí. Lamentablemente, dos persona a fayesé hibando nos na un total di 258 fayesido a konsekuensia di COVID-19. Pas na nan alma, forsa na famia i pronto rekuperashon pa demas. Ban sigui kuida, mantené nos mes na reglanan di higiena, distansiamentu sosial, skohe konsiente i responsabel. I televidente oyente, ku e informe aki nos ke pasa pa un korte komersial i ora nos regresá, mas notisia. Keda ku nos.